Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Lester, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Pudpudno anagan ko ti Lester. Diya ko nagaramat iti alias, tawan matirumbang apagbainak, iti inak isalaysay. Si papan nakilak met amang ibaga, akamangak ti LGBT. Ket sapay lakuma, tasaan at ikinataok ti pakaigapuan, ti pan nakaumsik. Ken sapay lakuma, tamakaibatyak iti napatag nga adal, babaan iti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Lester. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Amom, Lester, oray no kasta ti ginataong iho. Saan naglatama po kawan iti namnama? Da kayo kit di met, Dad. Apay ay aday tamanan ti bagbagayo kanya. Gaputa day tatagpayso, iho. Saan nakamapukawan iti namnama? Amay paayan na kamilatay dapo ko. What? Oh my God, Daddy. Saan kayo namang namnama? Kasano kumamaipayan kayo iti apo? Ket awan met matris ko. Saan ka mabaling nga agsikog? Pudno, saan ka mabalin nga agsikog? Gapo talalaki ka. Ha? Kat ti lalaki, para iti babae. Iso akas iti nakun iho. Saan naglata mapukawan iti namnama, amay paayan na iti apo. Ay na, kaloka talaga ti amak, bes. Diyos ko. Diyak amo no kasano alumiklikak iti saritaan mi itay bikat. Apay manan aya, bes. Anya tinagsaritaan nyo kani Tito Rodolfo. Ay sus, sigurado nga waray sika. Maloka ka, bes. Agasam ta ibagbaga nakit din asaan ka no ang mapukawan iti namnama ama ipaayak iti apo. Anya? Agasam nga ita, bes. Amuna met ti kinatao. Amuna met asaanak nga agsikog. Kalpasan na, agkid daw kanyak iti apo. Hay. Mabalin naman ngamin nga ipaayan iti apo ni Tito Rodolfo kat. Ngamin, Ay uray no ko. na, agpaimplantak pa iti matris. Loka, mabalin ayamot ti kasta. Iso nga rod ako nakenkwana, asaan kunto amaikan iti apo. Gapot awan matris ko. Saan nga agsiko, girl? Maawatak mat ni Daddy, anak. Agmay-maysa ka ngamin nga anak mi. Siyempre, kaya't mi kuma amadaan ka iti pamilya. Oh my God, Mami. Nagtulag kayo kadi kini Daddy nga iturtsurdak iti kastoy. Eh, saan na? Anya nga itorture nga ibagbagamat, anak ko. Kasano matadyak ibaga turturtsurin dak. Amuyo lang arudan ti kasasaad ko. Kalpasan na.
Agkid daw kayo kid din kanyak iti apo ko. Ha? Unay kayon? Para kada kami kanidadim. Adala tanamnama, Lester. Tanusahan ka nga agsao, nukit kitaan da kalaang. Saan dalakit di amaamuan ti pudno akasasaad mo? Ay na, mami. Amumet adyak kayat ti agpampamarang. No anya ti pudno a kinataok, ipakitak iti asino man amamok. Amok day ta, Lester. Ngam day to, iti agdadata a kinapudno. Oray kasta ti kinataom. Amumi nga ado ti aggustukan ka, ababae. Iyo! Anya ka di dayta nga ibagbagayo, mami. Ay, makapadulok. Ay na, Lester. Oray anya pa iti araramidam. Lalaki ka. Katkas iti nakunami kan ni dadim. Saan ama po nas tinamnamami, amaadaan ka iti pamilya. Ibagbagak namin kan ka idi pay laeng. At apno sardengan dakan dagiti naganak kan ka. Rugyaman dagtignay kan mangbaliw iti langam. Oh, anya ti kahit mo asawan. Ay na, Lester. Kita man ti bagim iti sarming. Sige. Tangay awan pa iti customer ko diti parlor. Maasikaso ka na imbag. Ala. Sige. Agsarming ka sa may baga kanyak no anya ti makitkitam. Okay, matilangak. Awan mo ti makita ka, madi. My God, Lester! Day talangam! Lalaking lalaki! Mabisto lang nga bakla ka nagsaukan. Ngam nakit kitam tilangam. Ti pormam. Lalaki ka. Brusko. Iso sana mailibak nga do't gusto kang nga anak ni Eva. Komportable ak iti kastoy alanga. Can get up ko, Carla. Jaket abaliwan da ito'y anak kay Ruamak. Ken maysa. Amumet nga oray maysak agay. Sa anak nga gusto iti lalaki. Basta naragsakak lang iti kastoy akasasaad ko. Naragsakak iti kastoy akinatao. Ay, ala, no kastati ko na, anyang iti maramitak. Awan ti sabali amakunak, no saan na suportaran kalatan taagayim tamat, Lester. Sino ka? Siyak ni Joanne. Kat amok asi ka ni Lester. Saan ka ni? Wen, siyak nga rod. Anya ti aramidam dito'y balay mi, Joanne. Apay nga da ka dito'y? Manipod ita, Lester. Agnaod akong dito'y. Gaputain naladak ababaunan nyo. Ha? Ne, damat ni nanapining nga babaunan mi Bakit ni nanapining? Iso ang masapuldak dito'y, Lester. Agnaod akong dito'y balayo. Imbagamin ka ni Jo, anti amin. Nang runa ti maipapankan ka. Tapno maipasig na ti bagina. Ay na, mami. Sa balit agparparig na kanyak may papankin ni Joanne. Kas lamadandanagan no kas dyan nga asit ganak. Sika talaga. Nasingpet ni Joanne. Saan mi nga alaan akatulungan ni Pining no saan anasingpet? Ay. Apay? Diyakam mo. Basta, sa balit agparparig na kanyak, mami. Kas lang amin ada sa bali nga iwas ni Joanne. No kas dyan nga umasidag kanyak. Sika talaga. Saan kumatila pampanunutam, Lester? Ulitak, ha? Nasingpet ni Joanne. Iso nga inalami akatulong. Lester. Lester. Sino ka? Lester. Anya tararamidam kanyak, ha? Lester, di ka nagkadkad. Kung nagtupay kat, talaga nga da sa bali apanggap mo. Isumat lagayam ang madandanagan at tunggal asit ganak. Hoy, rumwar ka dito'y salad ko ayop ka. Kat jakon kaya't ang makita ti panagrupropam. Pumanaw ka dito'y balay me! Apay pinapanaw mo ni Joanne. Apay kumadyak papanawin nga, Daddy.
Imbagak met kada kayo ti inaramid na. Agasam, sinirreknak iti seled ko. Ket no anya laditan tinararamid na kanya. Talaga kadadi mo kaya't dagpakalalaki, anak ko. Daddy, Talaga kadi nga awanan tinamnama, may paayan na kami ni mamim iti apo ko. ha? Mabit man lang, Daddy. Adda ka di pa kay naigan tinaramid day siya at Joan. Pakawanin na, Lester. Impagarup ko no babae ni ti panang konsabos ko ni Joan. Kat mapatgan ti arapaap mi ni mamim ama addaan iti apo ko. Anong talagan sa ngawanan tinamnama. Ulitek, pasensyakan. Madlawan na palalo ti pan nakaupay ni Daddy. Diyak laim pagarup akinun sabos na day di at Joan. Una yun ni Daddy. Di nagpagdanagan, Mami. Awan ti Daka sa mapasama kanyak dito'y ayan da Andrea. Amok, iho. Ngam nakababain ka ni Andrea. Naimbag ko maano saan ka nabartag. Okay lang, dayta, Mami. Kasaritak man nga rod ni Andrea. Mabit lang, Mami. Bes, kasarita nakakano ni Mami. At iti cellphone. Hello, Tita Margarita. Andrea, balasan ko. Pasensyakan iti anak ko, ha? Awan tiro mga pagdanagan nyo, tita. Siya kon ti makamo ka ni Lester. Agyamanagkan ka, iha. Alang arudan. Bye. Bye, tita. Ay, sika talaga, Bes. Pinagdanag mo man ni Tita Margarita. Pasensyakan, Bes. Diyak ngamin maawatan ti Baki. Masurunak ga po iti panangkun sabos ni Daddy iti dayja at Joan. Makunkonsensya iti nakita kalangan ni Daddy. Gaputa diyak maikan iti apo. Hay na. No, adala siguro ti agayat kanyang iti napudno iti laksit ti kastoy akinataok. Tutupakon. Tapno mapagustuak ti kayat ni Daddy. Si Kakit Dimat. Di mo ko naan nga awan ti agay-ayat kan ka iti napudno, gapu iti kasasaad mo. Ada agay-ayat kan ka iti napudno, Bes. Ha? Dahita ti agpayso, Bes. Iso adi mo ay ayan ti bagim. Ay, noan niya laditan ti mapagsarsaritaan ta. O may kakit di, danggayan na nga ginuam. Sana kasta abambantayan naklatan. Akinum kamit loka. Bes, dito yan ko na makiturog ha. Dakon makamaneho nga gawid. Talaga, matasan ka palubusan nga gawid, Bes. Tsak kaya nga dadaka sa mapasamakan ka. Nag-sweet ka talaga, Bes. Lester. Andrea. Bes. Lester. Amom Lester, itay pa nga daka diti parlor ko. Di ka makaid na. Naimbaglakit din tawan pa'y customer ko. Tan saan? Sigurado na istorbo ko man ti pa nagtrabaho. Angit mapaspasamak kan ka aya. At ka di parikot mo? Carla, makalawas ng tinapalabas. Nga maging gaita. Saan lata mapunas iti panunot ko? Tiyan niya. Adda na pasamak iti nagbaetan mi iti may sa babae. Anya?
Day ti pakariribukak ita. Saan ko akaariyak ti bagik, gapo iti napasamak. Ngam, makonkonsensya ak. Jak amo no anya ti aramide. Naimbag tayo may ka dito balay, balasang ko. Talaga akayat ka makasarita. Tita Margarita, Iti ngamin kalabas. Sa bali ti madmadlaw mi ka ni Lester, agayam mo. kinapudno na tita. Imayak titoy, tap na makasarita kayo mat ka ni Tito Rodolfo, maipapan ka ni Lester. Ha? Mabalin ka di adwa kayo ka ni Tito akasaritak. Mabalin Apay kit din asaan. Mabiit laeng taayabak ti asawa. Andrea, iha, noon niya manti ka sa pulam, nakasagana kami amang ipaay. Basta, an nadam ti bagim, ha? Nang runa day taad ti saklot mo. Tito Rodolfo, Andrea, iha. Ammo ka din ni Lester ti may papan ni iti dayta. saan pa'y tita? Maamakak amang ibagakan kwa na. Tamangan no anyakit diti ko na na. Andrea, iha, nabayagan nga agayem kayo iti anak mi. Katamo mi nga agasawa noon niya a klase ka a babae. Na na singpet, kan mapagtalkan ka. Iso nga awan ti duwa-duwa mi, nga apo ko mitaadda iti saklot mo. Husto ti ko na ni Rodolfo, balasang ko. Agyaman no kasta, tita. Tito, kinapudno na. Ni Lester lang ti lalaki ang nagbalin ang nasinad kanyak manipod idi. Amuyo dayta. Agyaman ta maawatan nyo ti sitwasyon ko. Kidawak ko makada kayo asyak ti mangibagakan ni Lester iti kasasaad ko. Di kayag tanag. Nakasaganak iti anyaman nga agbalin a desisyon na. Jack ipilit ti bagi. No bilang tasan akayat ni Lester ti mangitakder kanyak. Basta dayti ti tandaan ang balasang ko. Uray pa'y noan niya ti mapagsaritaan nyo ka ni Lester. Ibagam kada kami. Tada kami nga agasawa ti makaamokan ka. Andrea, pasensya kan. No jak nagpakpakita kan ka, manipod. Manipod idi. Amo mo na niya ti kaet ko asawan. Maawatan ka, Lester. Andrea, Sapay ko ma. Tama pa kawanak no Jaco nalapdan tiriknak iti daydi akan ito. ha? Amkak nga mga no ditoyan nga gibos ti panaggayam ta. Anya nga rod no kastaman bilang. Nga masapol ama-amuam. Nga itilaksit ti kasta kinataom. Idi pa'y laang. Inayat kan iti nalablabos pa'y. Ngam kasingadan agayam ko. Anya? Day tatiyang paiso, Lester. Iso nga iti amin agundaway akasapulan na. Adak iti sibay mo. Tati kayat ko. Siyak ti kaunaan amangan ding ay kan kay ti anyaman a pagdaldalanam. Ulit at tiyang kidaw iti pamakawan. No diya ko nalapdan ti riknak iti daydi ka nito na ilawan ta. Di kag tanag. Diya ko nagpakita kan kano bilang iso ti kayat mo. Kayat ko lang ama-amuam. Nga orayan niya ti mapasamak. Agtalinad ka iti puso. Gaputa ay ayatan ka. Kat di mo matpagdanagan ti agbalin a bunga ti panakailawan ta. Ta saan ko abaybayan apulos. Anya? Masikog ka, Andrea? Uwan, Lester. Nagbunga ti panakailawan ta. Ngam kasi tinkunakon. Saan ka ngagdanag ta saan ka nga obligaan? Nagayatak tinapasamak.
Kat sinadaanak ang mga klon iti anyaman nga ibunga na. Iti pan nakaduktal ko iti kasasaad ni Andrea a best friend ko. Diya ko nagpangadwapay, Mr. Lonely. Inarakop ko iti nairot ni Andrea, ket inawis ko iti kalaysa. Banag a di namet nagkedkedan. Iti daydi akan nito, amok asanak pa asigurado iti rikna, no agayatak matlaang kankwana, wenno mabutengak laang amapukawan, iti kasingedan agayam. Ngem kabayatan ti panagden nami kalpasan ti kalaysa. Napanagnakak nga ay ayatak matgayam ti gayam ko. Ita, numampay awan ti nagbaliw iti kinatao. Naragsak ti pamilya a binukal ko. Gapo ta iti laksid ti kasasaad ko, makunak a may saak a nasayaat nga asawa, ken ama ti duan nga anak mi. Dahito iti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Lester. Pagayam Lester, agyaman kami met iti panangisalaysay mo, iti pakasaritaam, dito'y programa tayo. Husto ti kunam, awan ti rumbang nga ibain mo, iti pakasaritaam. Gapo tamay sa kaapagwadan, iti laksid ti kasasaad mo. Amom Lester, adu ti atiwam apudno alalaki, no ibasar iti insalaysay mo. Ket sapay la kuma, taag talinaed ti kinaragsak, ti binukal mo a pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti paksaritaan nga impatulod, ni pagayam a Lester, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Ferriol, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.